YouTube, what's up? This is Dev Nation, and for the video right here, I will be doing a video by actual featuring Al Shorgrenal, and let's just see if this trailer, no, not trailer, but music video is good. Okay. I don't know what I'm saying, so this is a video. Арнап махаббаттың балынан бір татсам деп едім, кездестірмедім. Жарық берші жаныма, келші жаным, жарып тұршы күнімдей боп әрдайым. Жастығының лала гүлін арнайым, жанымда жүр жазғын түнгі айдайым. Асылым, ғашығым, айтшы маған, ашығын қайдан іздеймін сені. Асылым, ғашығым, айтшы маған, ашығын қайдан іздеймін сені. Сыйлауға сен үшін сезімнің лапылдаған жалын үшін, шын жүректен жолы барын тілен. Бізде берем мәңгі саған, сенем арман аққосы. Жарық берші жаныма, келші жаным, жарып тұршы күнімдей боп әрдайым. Жастығының лала гүлін арнайым, жанымда жүр жазғы түнгі айдайым. Асылым, ғашығым, айтшы маған, ашығым қайдан іздеймін сені. Асылым, ғашығым, айтшы маған, ашығым қайдан іздеймін сені. Ғашық отыр жанған сәттен ақ, бізге мәлім ұлы сезіміңді билеген жұмбақ әрім. Құшағыма басайын, ұшарға тәнім дайын. Асылым, пират пақ ғұмыр мәнін, түн қара сәлі кейпіңді деметеді. Жан сұлуы жаныңа ең керегі, тауды әр асам, бағытымның жаңылмасам, дара жұп қосылар егер соны қаласам. Жаныма келші жаным, жаныма келші жаным, жанып тұршы күнімдей бұл әрдайым. Алтыным асылым, жастығымның лала гүлін арнайым. Жанымда жүр жазғы түнгі айда. Жеті қат үстінде мамық жібекті төсеп, түймен өзді түнде. Бұлдар тұр қақты, ерінен тіл тәтті, ләзәтін сезінген бел, нәзігін жұпатты. Бейдіңе көз қарап, өршейді жүрек тағы, бір болып құйылғандай жалғасын сұратады. Сұрласын шаш мойын, сүйгенім тұла бойын, жолайтын жабын сезін, білгенге ұлы ойын. It seemed like in this video was, it's a love song. I like the song too, and but it seemed like she think about somebody else instead of the man that who she with, cause she might be regretting being with him or something like that. And this video was good and entertaining. I feel like the R&B beat in the background, in the beats, everything to it, the song, in the beat scenes
was good too, because the editing on the scenes was good. The transition was good too throughout the song, because if the transition of the songs is not good and the editing skills is not good, then the video just won't look right. And in my opinion of it, I give a 5 out of 5, and the video will be down below. And YouTube, I'll see y'all later. See y'all next video.